Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere 15 dakikalık bir periyotta bir al-sat taktiği, bir al-sat stratejisi göstermeye çalışacağım. Bu stratejiyi hisse senedinde, borsalarda, kripto paralarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Forex'te de kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi grafiğim 15 dakikalık bir grafikte. 15 dakikalık bir grafik olacak ve mumlarımız normal mum grafiği olacak. Eğitim videosuna geçmeden önce her zaman söylediğim gibi eğitim videosunda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Bunlara baz alarak bir yatırım yapmayın. Büyük zararlar elde edebilirsiniz. Teknik bilginizin olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi izninizle eğitim videomuza geçiyorum. Göstergeler kısmından mavilim yazıyorum. Gördüğünüz gibi burada Kıvanç Özbilgiç hocamızın mavilim indikatörü var. Buna bir kere tıklıyorum ve arkasından stokastik açıyorum. Buradan yine aynı şekilde sadece stokastiği açıyorum. Girdi ayarları olarak sadece stokastiğin girdi ayarını düzeltiyorum. Bunu 5 yapıyorum. Ve burayı da 3 yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Mavilimin ayarlarıyla oynamıyorum. Mavilim nedir? Mavilim hareketli ortalamaları baz alarak bizlere bir trend yönünü belirleyen bir indikatördür arkadaşlar. Bununla nasıl bir alsat yaparız? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunları anlatmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi tek bir çizgi halinde oluşuyor. Ve bu çizgilerin içinde kırmızı ve mavi renkte iki tane renk vardır. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Al koşulun nasıl oluşturuyor? Bunları sizlere tek tek anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle gördüğünüz gibi hareketli ortalama mantığı ile çalıştığı için biz hareketli ortalama mantıklarında her zaman şu koşula bakarız. Fiyat hareketli ortalamanın üzerine çıktığı zaman bir al koşulu oluşturuyor bizim için gördüğünüz gibi. Ve fiyat hareketli ortalamanın altına düştüğü zaman da bir sat koşulu oluşturuyor bizim için. Bunu zaten biliyoruz ama her zaman dediğim gibi hiçbir indikatörü tek başına değerlendirmeyelim. Hiçbir indikatörü tek başına teyit amaçlı doğruluğundan emin olmayalım. Teknik bilginiz varsa tek bir indikatör ile ilerleyebilirsiniz zaten ama teknik bilginizin olmadığını varsayarak söylüyorum. O yüzden çift indikatör kullanın ve indikatörleri kullanırken de tam tersi indikatörleri kullanın. Yani trend indikatörü kullanıyorsanız açacağınız indikatör trend indikatörü olmasın. Destekleyici indikatörünüz farklı bir indikatör olsun. Bunun gibi. Şimdi yavaşça sizlere bunları anlatmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi fiyat hareketli ortalamanın yani mavilim indikatörünün üstüne çıktığı zaman bir yükseliş olduğunu görebiliyoruz. Ama burada dikkat etmemiz gereken yerler de var. Şimdi hareketli ortalama fiyatı takip ettiği için fiyata göre hal alıyor ve şurada arada gördüğünüz gibi kırmızı bir çizik var ve arkasından tekrardan mavi olarak devam etmiş. Bu ne demek? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunları anlatacağım şimdi sizlere. Stokastiği de bu yüzden açtım arkadaşlar. Şimdi fiyat hareketli ortalamanın üzerinde burada çıkıyor. Burada bir kapanış yapıyor ve bize burada bir al koşulu oluşturuyor. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir diğer husus şudur arkadaşlar. Mesela stokastiğimiz yani mavi hardal sarısı rengini yukarıya yönlü kestiğinde mesela şurada kesişiyor ve burada kesiyor. Kestiğinde o sırada eğer mavilim hareketli ortalamasının çizgisi mavi ise buradaki al koşuluna uyabiliyoruz. Niye uyabiliyoruz? Fiyatın yükselebileceğini öngörüyoruz sadece. Fiyat düşer mi? Yine düşer tekrardan. Ama biz stopumuzu koyarsak çok düşük zararlarla işlemden çıkmış olur. Bu bir risktir. Ama tabii ki de yine aynı şekilde burada da işleme girebilirsiniz üstüne. Fiyat hareketli ortalamanın üzerine attığı zaman işleme girersiniz. Fiyat hareketli ortalamanın altında bir mum kapanışı yaptığı zaman işlemden çıkarsınız. Ama bu bazen size geciktirebilir. Mesela örnek veriyorum. Burada işleme girdiğiniz zaman şu anda altında bir kapanış yapmamış. Sizi buraya kadar taşırdı. Ama bazı yerlerde fiyatlar bir anda aşağı yönlü ani düştüğü zaman zarar ettirebiliyor bize. O yüzden genelde bir mum sonra, çünkü bu 15 dakikalık bir periyot, bir mum sonra oradaki karı alıp çıkmak veya oradaki zararla beraber çıkmak daha mantıklı. Biraz geriye doğru gidiyorum. Mesela bakın burası bir risktir. Burada fiyat hareketli ortalamanın üzerine atmış ama hareketli ortalamanın rengi kırmızı. Gördüğünüz gibi zaten stokastikte 60 bölgelerinde bir kesişim yapmış. Burası bir risktir.
Burada riske girmek tamamen sizin elinizde. Ama tekrardan arkasında örnek veriyorum arkadaşlar. Burada bir daha bir alt koşulu oluşturuyor stokastikle beraber. Gördüğünüz gibi şurada bize çok güzel bir kar bırakıyor. Yani baktığımız zaman 15 dakikalık bir grafikte şuradan aldığımızı varsayarsak %2, %2,5'a yakın bir kar oranı bize bırakıyor. Neydi? Stokastiğimiz al veriyor, kesiyor. O sırada da mavilim çizgisi mavi renkte oluyor. Ve bir mumda kapanış bekliyoruz. Yani stokastik al verdi. Burada al verdi. Biz işleme burada giriyoruz. Yani bu mum kapandıktan sonra işleme girmiş oluyoruz. Biraz daha geriye doğru gittiğimiz zaman şurada bakabiliriz. Yine aynı şekilde gördüğünüz gibi fiyat burada kırmızı iken bir al veriyor. Şurada. Ve %3,5 hatta %4'e yakın bir yükseliş yapıyor burada. Ama buradaki fiyat çizgimiz kırmızı. Gidiyor stokastiğimiz sat veriyor. Fiyat düşüyor. Tekrardan burada bir al koşulu bize oluşturuyor. Bakın. Çizgimiz mavi. Stokastiğimiz al veriyor. Ve bize bir al koşulu oluşturuyor. Yaklaşık bize burada %4'e yakın bir kar payı bırakıyordur büyük ihtimalle. Şuradan aldığımızı varsayalım. Gördüğünüz gibi %4'e yakın bir kar payı bırakıyor bize. Burada dikkat etmeniz gereken yer mavilimin çizgisi arkadaşlar. Çünkü mavilim bize bir trend yönü belirliyor. Mesela bakın burada bir hareketli ortamın üstüne atması söz konusu. Az önce dediğim gibi siz hareketli ortamın üstüne attı diye işleme girersiniz ve arkasından ani bir düşüş gelebilir. Bu büyük bir risktir çünkü. Bu riske girilir mi? Şöyle girilir. İyisinizdir. Girersiniz bu riske. Fiyat hemen altında bir kapanış yaptığı anda buradaki zararla stop olursunuz. İşlemden çıkarsınız. Riskiniz bu olur. Zaten finans piyasası hiçbir zaman %100 doğruyu bize göstermez. İndikatörler bizlere sadece yönümüzü daha kolay görebilmemiz için yardımcı paritelerdir. Şimdi baktığımız zaman burada bir al koşulu oluşturuyor bize. Fiyatlar, koşullarımız çok güzel. Altımız mavi. Stokastiğimiz kesiyor. Ve tam burada bir al koşulu oluşturuyor. Arkasından çok güzel bir şekilde yine bir yükseliş geliyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi %4, %5'e yakın bir yükseliş var burada. Dediğim gibi bu mumda giriyorsam ben eğer işleme bu mumda giriyorsam bir mum sonra genelde çıkarım. Yani şu mumda çıkmış olurum. %0,50 gibi tarzında bir kar alır çıkarım. Burayı beklemem. Çünkü bu 15 dakikalık bir periyot ve ben alıp satmam gerekiyor. Bunu bekleyebilir misiniz? Beklersiniz. Az önce de size dediğim gibi bakın. Şimdi işleme buradan girdiğinizi varsayalım. Şu mumda kapanış yaptı. Girdi. Bakın fiyat burada altına düşüyor. Yani siz bu mumda kapatmış olacaksınız. Hemen hemen zararlı bir şekilde işlemden çıkmış olacaksınız. O yüzden size diyorum hani bir mum, iki mum bekleyin, teyit alın. Ondan sonra işleme girin ve kendiniz kapatın. Çünkü indikatörleri beklediğimiz zaman indikatörler bizlere girdiğimiz yerle çıktığımız yer arasındaki fiyat farkı olduğu için o aralarda zarar etme olasılığımız yüksek oluyor. Mesela şurada bakabiliriz. Buradaki fark yine stokastiğimiz al veriyor. Ama buradaki çizgimiz mavi arkadaşlar. Kırmızı değil. Buradaki çizgi mavi. Burada risk almak daha kolay olur bu riski. Çünkü kırmızı trendin yönü belli. Burada kestiği için hem de önündeki çizginin mavi olduğunu gördüğün zaman burada bu riske girebilirsiniz. Mesela bakın size şöyle göstereyim. Yeniden oynatmayı alayım. Tam şuradan başlatalım. Buradaki çizgi sonradan mavi olmuyor. Bakın. Şimdi başlatıyorum. Bakın mavi olarak gidiyor çizgimiz. Aşağıya düşüyor fiyat. Tekrardan yeşil yakıyor. Aşağı düşüyor ve fiyat onun üstüne çıkıyor. Gördüğünüz gibi şurada. Yani demek istediğim oradaki mavilik sonradan dahil olmuyor işleme. Orası mavi olarak kalıyor. Burasıydı arkadaşlar. Orası mavi olarak kalıyor ve siz o maviliğe pozisyon açıyorsunuz. Orayı kaybettik açıp kapatınca. Yani demek istediğim oradaki
mavi görebiliyoruz. O maviyi gördüğümüz için de arkadaşlar hani işleme girmeyi ve biraz daha risk alabiliyoruz. Bunu size söyleyeyim. Zaten mantığı basit. Basit bir şekilde gidiyorsunuz. Basit bir şekilde işlem açıyorsunuz. Yani buradaki işlemler çok zor değil. Burasıydı. Yani buradaki işlemler çok zor değil. Basit bir şekilde ilerlersiniz. Gördüğünüz gibi fiyat burada zaten mavi olarak devam ediyor. Arkasından burada bir kesişim geliyor. Fiyata bir kesişim geliyor. Stokastik kesiyor, tekrardan üzerine atıyor ve buradaki karı alabilirsiniz yine aynı şekilde. Burada da nereden baksanız %2'ye yakın, %2-2,5 şeklinde bir kar vardır arkadaşlar. Burada bir de şöyle bir avantajınız olur. Fiyat hareketli ortamın üstüne attığı zaman bir mum daha kendinizi garantiye alıp bir mum daha bekleyebilirsiniz. Umarım dileklerimi anlamıştırsınız arkadaşlar. Benim bu indikatör hakkında anlatacaklarım bu kadar. Çünkü çok zor bir indikatör değil. Anlaması çok basit. Burada dikkat etmeniz gereken şey mavilimin çizgisinin rengi. Kırmızı mı mavi mi? Nerede kesti? Nerede yürüyor? Sat koşulu tamamen size bağlı. Stokastiğe göre de satabilirsiniz. Yani stokastik burada bir sat koşulu verdiği zaman, aşağı yönlü kestiği zaman fiyatı, burada da bir sat emri verebilirsiniz. Veya da kendiniz takip eder. Ben kar al yapıp tek mum, iki mum sonra karımı alıp çıkmak istiyorum dersiniz. Veya da ana paranızı çıkartırsınız. Karınıza devam edersiniz. Arkasına ATR stopu koyarsınız. İz süren stop olarak kar üzerinden kar elde etmeye çalışırsınız ve sürekli fiyat yükseldikçe veya düştükçe ona göre stop loss'unuzu aşağı yukarı çekersiniz arkadaşlar. Umarım anlattığım eğitim videosu faydalı olur. Benim anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi eğitim videosunda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Bunlara uyarak işlem açmayın, büyük zararlar elde edebilirsiniz. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere diliyorum. Bol kazançlar, görüşürüz arkadaşlar.